Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanyak iti kaanuman! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimek. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anak kailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagkayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biya kita, kat naggapo iti pagkayam akayat na ti pailingad, itinagan a Philip, at taga San Fernando, La Union, kat inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez. Ngam sakbay nga intay tuloy abasan ti surat ni Philip. Shout out pa kadagiti papagkaya maanayat amang tartarabay dito'y programa tayo. Akas kada Emma Cardenas ijay Hong Kong, ni Enz iti Riyadh, Saudi Arabia. Kastamutan kini Remilyn Manzanillo iti Saudi Arabia, ni Nelly Lagmay ijay Amerika, ni Mary Ann Doronyo ijay Qatar, Lorena Domarquez ijay Hong Kong. Kan kastamutan kinipagayam tayo Jasmine Rivera. Naimbag nga oras yu amin kan naragsaka panagdengdengagyo papagayam. Kastamutan kadagiti amin adumdum nga kita agundaway dagiti jak na inaganan. Agyaman kami unay iti ingkay panang tartarabay. Kastoy man ti surat ni Philip. Dear Lady L, naimbag nga oras yu amin namang bugbukal iti Lady L Productions. Sabi ko tamapagasatan to'y surat ko may drama iti programa yo. Nasingpet ti amak Lady L. Tunggal sumangpet nga aggapo iti trabaho, at dalat tayo sangpet na para kada kami iti asawa. Ngam na pagbiddotan mi addakas, dagiti nakita mi, agargaraw na. Manang ipatag nga ama ti amami Lady L.
ngam di minaliklikan, tinagkatap. Kastoy man arugyak ti amin, Lady L. Rest day ita Alona. Iso nga, ag-relax taman mo. Anya ka din, paspasama ka na kayo, papang. Iba na kayo sa ospital. Awan na nyaman na daytoy anak ko. Naulaw aklaan. Iso na tumbaak. Buong nga ti kinapudot ti panawan. Basit lang daytoy. Anya? Papang! Laang-laangan nyo lang, dayta. Papang, nawalan niya man na daytoy. Saan kayo kuman anagumbawin no naulaw? Amangan mat nagdasakit ka sandengam mo. Iso adi ko mabanugan when naparigadan ti bagiyo. Bayan nyo dagiti mula dita. Awan ti sakit ko anak ko. Iso adidak pakadanagan. Tikit di asawam ti salwadam. Tapno na salon at to ti apo nga ibas ngay na. Mabitlaang, kumayon. Ni, adda kayo maggayaman, papang. Wan anak. Awatom man dagitoy. Para kada kayo kana Alona. Anyang eda kito'y papang. Prutas kanda dumapay amak makan. Kayat ko apakanem ana imbag ti asawam ta agdadagsen. Kayat ko ana salun at tutipas ngay na nga anak yo. Agyaman nagpapang ha. Ay, wun gayam. Itimplaan kayo man pa iti kapiyaw. Tamok atay tagat ti paborito yung inuman. Ay sakton timang timplay ti kapek. Ay abamkit din na Alona. Takanan nyo dagiti insangpot ko. Sige man langan. Agyaman nakmanan papang. Nagsingpot ni Papang. Tunggal sumangpot kat adala tapasarabo na amakmakan ana sustansya. Rumbang lang nga pakitaan na kay tikinaimbag. Talaga mo ta nasingpot ti asawa yo, mamang? Ngam, aguray kayo man. Nadlaw ko akasla daguray yo kan ni Papang. Nauma akon kan kwa na. Kasla nalamlamis kanyak. Ngamin, bakit akon? Saanan anaragsak iti denak? Saan mat siguro, mamang? Naragsak mat ni Papang. Naragsak ka na kayo akin ni Philip. Ngumno siyak, awan naragsakan na kanyak. Sa balita ayan tiragsak na. Anya ti kaya tiyosawan, mamang? Apay, di mo madlaw, titigtignay na. Awan di sa bali amadlaw ko kan ni Papang. Malaksid iti kinaragsak na atao, nga uray asino pa iti kasangsangon na. May ayo akto pa iti panagsasauna, takasla nakalamlam muyot adengdenggen. Kasla naglailo adengdenggen. Gayta, tikunkunakken ka, Alona. Nadlaw mo gayam. Ha? Anya ti kaya tiyosawan, mamang? Buy-buya amod ni papangagmulmula. Wen Philip, as-asikason naman ang nagitimulan na. Naasam iti nagduduma amasetas kan mula at natan. Kasi iti tarong, okra, pariya, kan papaya. Baliktad. Imbes ani mamang tinaasam iti masetas, nimot Papang. Mabitlaan
Asitgak ni Papang. Nagpipintas mo tan dagiti masetas yo, Papang. Kastamot dagiti mula yo anat natang. Naglalapsat. Ay nabalasang ko. Kayat ko talaga tagmulmula itinatnatan kan masetas. Malaksida na sustansya ti taraon na pintas pa'y ti arubayan. Pudno day ta, Papang. Kunang arod day dinanang ko, ajak pa'y la nagbabae. Kayat ko talaga taggam-gam mulo iti daga. Kasla saan kayo ang mabanbanog, Papang? Aga po kayo iti trabaho. Maisa paryo pa'y latag mula. Daita lang tibang arko balasang ko. No makita ka na pintas dagiti masetas, ken narangpaya dagiti mulak, maginawaan akon. Kat daita ti saan a maawatan ni mamangyo. Nabannog ka manen? Makabannog ka talaga tagmula. Iso ang maulawak manan. Kan agsakit ti ulok. Ngam makapabang armat no makitak ti kinalapsat dagiti mulak. Dagita latan mula ti makitkitam kan as asikaswam. Awan pa'y ganas kan ka. Masursurun kayo manan kini Papang, Mamang. Kasano? Tunggal umasidag kanyak ni Papang mo, ada sakit na. Kesyo maululaw, agsaksakit ti ulo na kanda dumapay. Oh, silahis kit dia talaga. Saan mo't, Mamang? Nagagatlaeng. Nagaget, ngagmasmasetas kan nagaget ang makibarbarkada ka nagitipada na lalaki dita. Iso apaliiwam kit di anembag ti amam. Mamang, Di ka dumlaw aya. Ide kat adda pasarabo na, tunggal sumangpet. Ita, awanan. ay kitawan siguro ti kwarta ni Papang A? Natural Ta, ibus na kadagiti boylets na. Anya? Iso apaliiwam ti amam. Lady L, nagatapan ni Mamang ni Papang asilahis, kan adda boylets na. Iso alim mami isan kan kuana, kan manmanon ayawatan na iti kwarta. Tantaniak met na mati iti dayta, kat iti panang paliw ko kin ni Papang, nakitak ti masansana panagkuyog da iti may sa anataar, kan ubing pay matla a lalaki. Ngam, tsaka mo, no asino day dya lalaki iti biyag ni Papang. Iti panaglabas tel daw, kimaro ti dagas nga atap mikin ni Papang, nang runa, katadapay nang dadaal kan kuana, agayang matlaan ti pamilyami. Kat. Ay na, daka yun. Ano di kayo mamati itimbagak? Nakita ka rin di Papangyo, akadwa na day dya lalaki. Nakaragragsak da pa'y di nakitak. Kan amuyaw, nakitak pa'y nga inyawatan na iti kwarta. Kan nagragsak da pa'y da kayo. Ay katap no patsindak, makamu kayon, mang sipot. Kan mang paliiw kini Papangyo. Oh, apay nakaul uli magkaalon ha? Kanapay kas na ti panangkit-kitam kanyak. Kasla tudukan nakmatan. Sa bagay, saan kayo apilito na mamati kanyak? Nga makitkitak, ti mapaspasamak, iti aglawlaw yo. Banag, adiyo makitkita.
Patyam ka din ni Doris? Diyaga mo. Nga madamot na dlaw ko kini papang. Iso husto ni mamang. Anyo ti kayat mo asawan? Aglamlamis ka nun ni papangkin ko na. Kan manmanon namang ita di kwarta. Ngam, pudno nga ta ti atapyo kontra ka ni Papang? Diyaga mo. Ngam, agsagana da di alalaki no siyak ti makasipot kadakwada kini papang. Daydyan ni papang. Simrek iti coffee shop. Surudag, ngam sa anak ng padlokan ko na. Madlaw ang nagragsak da at sarsarita. Nataar kang disente dahi di alalaki. Ada kakautan ni papang itibag na. Sobret inyawat na iti dahi di alalaki. Insobre na pahintap no sana makita. Una yan ni papang. Nagalasan ti aramid na. Papayakas lang kakapsut ka. Napakapsutan ka kadi. Iti pa nakikuyog mo kinitarake. Amok nga gimimon ka. Amok ka nasakit tinakam mo. Ngam ti jak amo. Katnuan niya launay ti gurguraam kanyak. Amom, Felix. Tunggal adda ka dito pagtaengan tayo. Kasla masaksakit ka. Ngam na da ka iti sibay ni Mr. Tarake. Nagsalunat ka, nagragsak ka. Makapasakit mo ti panagsasaom. Ngam tilmunag. Tay ayatan ka, Melinda. Naglaka nga isawang tikasta. Tadda dagiti tao alaklaka unda ti agplastik. Anay ko. Masaktan ka, katpudnuman. Anay ko. Tulungan na ko mo. Apo. Saan ka kadi nga agin kukuna, Felix? Mailasin ko dahi di alalaki ang naggapu iti silid ni papang dito ospital. Amamom ka di? Iso dahi di iti pag-imunan ni mamang. Anya? Kayat mo asawan? Wan alona. At da relasyon da kini papang. Ha? Nukasta? Silahis ni Papang? Sumrek na ni ti word. Kasaritak iti nalapat ni papang. Kastamat dahi di alalaki. Nagsubi pa iti ayan ni papang. Lady L, agpada kami itigura amarikrik na kin ni mamang, kontra kin ni papang. Taagpada kami iti atap. Atap addakas. Taawan mo't gayam ti ginapudno na. Ti gayam na singad a paggayam ni papang, kat doktor ti amak. Kat iso ti makaamu iti pudno asakit ti amak, nga inlimlimod na kada kami. Tadi na kaya talumdaang kami,
Numaamuan mi nga adda nadagsan asakit na. Kasta unay nga rod ababawi mi iti dayta abidtot nga atap mi, Lady L. Pagkawanan na kami, doktor. Pulos nga awan ti amumi may papaniti sakit ti asawak. Ken awan ti amumi may papan kada kayo. May papan iti profesyon nyo kas doktor. Pudno dayta, doktor. Da kayo paigayan ti timul tulong kini papang. Inlimod na kada kami ti amin. Pilpilitan na lagayam tagbalin ang naragsak kan napigsa iti imatang mi. Sumot lagayam amasansan ama ulaw ken ang sakit ti ulo na. Rusok, kas kadabukot na. Kunak no agpampamarang laeng. Binagbagaak ni Mang Felix nga ibaga na tipudno kada kayo. Iti kasta, saan kayon to makmaklaat? Noon yaman bilang ti mapasamak. Kinaykayat na ngayon limod ti sakit na. Saan ko ngayon pilit ti suggestion ko kankwana? Rinayom ko ti pangedeng na. Banag, asaan nyo anawatan? Doktor, Saan mat nagkuri dagiti agas na ta kinontra naman? Adda dagiti taraon a maiparit iti salunat na. Ken maiparit ti pan naka-stress na, agbannog latamet ako nayo. Doktor, amok akabailan nyo at tulungan ti asawak. Gayem mi kin ni papa ti asawam, iso nga alaramitag ti amin tapno agimbag. Agkararag tayo. Tadayta ti kabilgan nga agas. No pay adamat dagiti pagayatan ti Diyos, at iti rumbeng a kwestiyonaran. No apay ang mapasamak ti kastoy wenno kastyay. Diyos ko, tulungan ti asawak. Yawit takon. Tayo jay balay ti paginanaag. Saan? Tanakapsot ka. agyan kayo pa dito ospital, papang. Tapno maitid amin ang kasapulan iti salunat yo. Kan mataming na kayo na imbag ti doktor. Awanen. Naklon kun na ito'y. Iso nga aklunan niyo kumamat. Nagpating kaaklan dito'y. Di ka kumaagsaw iti kasta, Felix. Agbiag ka pa'y itinapaot, tapno mga barwanan tayo. Napatag ka unay kanyak. Napatag ka kada kami a pamilyam. Awan serbiti amin na mapukaw da ka, papang. Tanapatag ka unay kada kami kinimamang. May saka pagwadan nga, ama. Pudnuti ko na ti anak ta, Felix. Napatag ka kada kami. Isong agimbag ka, tapno naragsag tayo amin. Awan ti ragsak ti pagtaengan tayo. Numapukaw ka nga adidi ti pagtaengan. Nakapsot akon. Nabambanugan ti bagig. Kaya't kon ti aginana. Uwan! Aginana ka. Tapno daras ka pumigsa. Agpaot ka pa'y itidan nami, Felix. Di mo ka di pakaragsakan. Makitam tupay, di may pasngay nga puta. Pakaragsakak dayta, Melinda. Ngam, saan na akabalan ti bakig? Diyon tubaybayaan ti may pasngay nga apok. Oray, awanak ton. Tadan tumatan kasukat ko. At danton rahiray awyo.
Makaturturog akon. Saan, Felix? Di ka kidkidam. Kasarita ka pa eh. Ado ti kayat ko nga ibaga. Amo, napatag kaunay kanyak. Putputak tidakulap mo Putputam mo't tidakulap ko. Kabayatan ti pa nagsarsarita ka. Melinda, napatag kayo ka ni Philip. Nga anak ta. Kan nakapatpatag ti apog. Oray, di pa'y naipasngay. Diyo, bye-bye-an. Ti salon na diyo. Basahan iyon tugayam. Ti surat ko. Anak asobre. Naimpaimag. Ni doktor. Surat anay sobre? Uwan. No kasta, surat ti linaon tinay sobreng anyawat yung kini doktor iti may sa coffee shop? Uwan. Basa. Niyang to. Mukha yan, tinakulap na. Nagkapatpat, itinakulap ko. Saan? Felix! Luktan nyo pa itilungod ta asawa. Takita kiti mo uni agundaway. Felix! Mamang, agkalma kayo ko ma. Gusto mamang, amo na nagdaki sa makasama ka na kayo. Agin inanan ni Papa, mamang. Malubusan yun. Diyak amalan. Diyak maklon niya awanan di amam. Diyak maklon. Diyak kun makita. Maya ta si bibiyagag. Felix! Asawa! Agyaman kami ti ano sa impayo kini Papang ko. Naging kat pa nakaitabon na, doktor. Imbilang kumatan na ama. Nasingpat ni Papang mo. Nasingpat agayam. Mararaam agayam. Agyaman ak, doktor. Kaya't wan gayam, isublik mo't lang ti sobrang inted mo kada kami kini mamang. Ha? Di ka madanagan, doktor. Nabasa mi ti linawon na, kat agyaman kami unagan ka. Awatan niyo kumada ito yung nanumo asubad mi iti kinaing bagyo, doktor. No anyaman da ito eh. Pagyaman ako na Philip. Di yu baybayan ni mamang mo. Umayak tulat ta. Tapno mamonitor ko ti salunat na. Uwan, doktor. Pangasim. Diyak pa kaya ti mapukawan ni Tina. Tanapatas kung tinapukawan ni ti ama.
Jak may ladawan ti Sam, anarik nami kini mamang. Mawatan ka, Philip? Kat tumulong ak latta kada kayo aging gat kabaylak. Anay ko! Ha? Ni Alona? Aga naksan ti asawak. Talaga maragragsakan kayo una iti apo ko yu mamang. Kasano kat na kay ayat. Iso ti mangtid mari si tinaldawa pa nagbiag ko. Tunggal imulagat ko nagiti matag. Ay na. Sa anak to ang mauma ang mga agakan mga arakop dito'y apo ka nakapimpintas. Kan karuprupa da iti amam. Talaga karuprupa tayo di papang. Karuprupa kami mat kini papang. Ay dato'y apok. No awan ka pa'y adimteng ka na kami. Ay naapok. Kakaasyak siguro lumlumda ang aging gaita. Sika at talaga ti agas tila dingit kan saksakit ko. Alam mamang, agpapas kayo ang mga arako kan mga agag kini baby. Ay, Tanda kaming tumot kini Alona. Mare! Pare! Adda kayo! Aya. Idagasak man iti prutas sa anak ko iti bunyag! Ay, mapit lang mamang. Ayat. Nakastrakan ni Kumari Doris. Adamanan prutas ni baby ng inted ni Mari Doris. Intun malam kanon ngamin ogbaan kan ay ayaman ni baby. Ado ngamin timot na. Indagas na lang ito'y para kini baby. Dayawag mo't dadya tao. Nagbalbaliw iti husto. Nakaamiris ni Doris mamang. Nagkidaw iti pamakawan kat impakita na mo iti panagbalbaliw na. Nasaya at dayta. Kita kat naragsak tayo amin nga gagayam. Kanang runa pa karagsakak unay to'y apok. Nalapuno sak idi tila dingit. Ita, aglaplapo sana nakitiragsak, gapo dito'y apok. Ditan ti nagpatinggaan ti salaysay ko, Lady L. Katulitag manen ti agyaman iti anos yu anang urnos, kan nang idrama, dito'y padas ko. Kat sapay la kuma, ta saan kayo ama amang partuat. Kadag iti drama amang mang tadlinglingay, kada kami amang tartarabay, kadag iti programa yo. Tuy pagayam mo, Philip, iti San Fernando, La Union. Philip, pagayam ko, pagyamanan mila unay iti ka pa nagsurat, kan panang tartarabay mo kadag iti programa tayo. Amom, ado ti maagsaw wano mapidot nga adal, iti padas mo nga ingkain sa laysay. Kas iti panagpakumbaba, panagpakawan, kan panagsisinnaranay ti maysa a pamilya. Agbalin ko maapalagip da ito ay kadagiti adarikiriknan na saan arumbang ay yalang-alang, tapno saan ako maro, taawan tay kas iti siguten. Iti sabali ang pangir, dakas nga atap, agbalin day nga anay
amang rukup iti pundasyon ti maysa a pamilya. No atapam nga addan sa bali a mapaspasamak, sigudem nga rod a kasarita. Saan kat asakit tinakam adagos ti pagariam, idinto tadi mo pa'y napampanagnagan ti atap mo. Pakitam iti nasaya at ti masagnan, taday ti agbalin addalan, tapno mailintag ti anyaman abidot nga atapam, maipapan kankwana. Tanugura adagos ti pakitam, mabalin na dayta ti mangidoron kankwana, tapno ilaylayonan ti agpakadakas. Takasanon no pudno ti atap yu iti amam, guraem nga rod adagos. Para kanyak, kinaimbag ti mangyaon iti masagnan a nagbidot, tapno makaaon iti dalan a nakaikursungan na. Alakastan Philip, katagyaman iting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kun musika JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Kadagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padasyo nga intay ibasa kan ikanbiag dito'y programa tayo. Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.